Saya udah nggak sabaran aja nih, bikin ngebukin. Wah, ayo. Sama, ayo, kejar, kejar, kejar. Woi, woi, tiga, tiga. Gue yang hajar. Tuh, dua. Sebelumnya saya minta maaf karena hadiah yang saya janjikan itu belum bisa saya kasih. Aduh, hadiah apa ya Pak Lurah? Perasaan, Ayo kagak pernah minta apa-apa. Yang tadi saya sebutkan di surat itu loh. Itu sebetulnya sudah ada, Dek. Tapi berhubung Keburu ketahuan Bu Lurah. Ngikut aja. Diam. Jangan nengok-nengok. Ngadep sana. Iya, iya. Jangan sampai ada orang yang tahu kalau saya di sini ya. Iya. Diam. Begini, Dek. Assalamualaikum. Toge, kemana aja sih lo lama banget? Berasnya mana? Ini begini, Dek Rela. Ntar dulu Pak Lurah, ada urusan nih sama anak aye. Mana? Nih, Nyak, toge bawain toge goreng. Banyak nih, Nyak. 2 bungkus. Beras, bukan toge goreng. Gua kagak nanya toge goreng. Tadi kan lu gua suruh beli beras. Mana? Jadi begini, Dek Rela. Ntar belum beres nih Pak Lurah. Mana? Cepetan. Nyak, di sana. Gara-gara satpam cilik ini. Di kuburan makan sekuteng, mau pacaran anaknya datang. Sontoloyo. Iya. Berasnya berapa liter nih Bang Gemeng? Pak Lurah sih nyuruhnya 15 liter, tapi lu bungkusin aja 12 liter. Yang 3 liter lu pisahin. Ntar gue balik lagi gue ambil ya. Lah, kok bisa gitu sih Bang? Ah, urusan kantor nih lu mana ngerti ah. Oke deh, beres. Iya. Gemeng, ngapain lu di situ? Ini disuruh Pak Lurah. Disuruh ngapain? Beli beras. Beli beras? Buat apa? Kan di rumah masih banyak. Ini bukan buat di rumah, lain lagi urusannya. Pak Lurah kan urusannya banyak, bukan ngurusin ibu doang. Abis buat di mana? Buat di rumahnya Lela. Apa? Buat si Lela? Terpasan gue. Ah, Ini ngapain sih? kagak, Mak. Ini toge nginjek kecoa. Kaget. Tuh kan, Mak denger. Pelan-pelan apa? Lagian abang kenapa sih? Setiap keluar dari buku, selalu begitu terus. Itu namanya siap. Waspada. Lo ngapain manggil gua? Sebelumnya, Toge minta maaf dulu ya. Toge sih kagak keberatan abang ada di sini. Cuma pan, abang tuh sendiri. Toge sama emak hidupnya pas-pasan. Kalau tambah abang, aduh kayaknya berat bang. Toge bingung nih, gimana pengen ngasih makan abang. Kalau ketawa kagak ada remnya nih. Gua ngerti. Udah, lu kagak usah pusingin itu. Urusan gua soal makan sama minum dalam buku ini udah enak. Lu kagak usah mikirin. Lu tenang aja, ya. Emangnya di dalam ada apaan sih bang? Nah. Ada restorannya ya? Udah ntar lu kapan-kapan gua ajak, ya. Gua ajak masuk. Bener bang? Sekarang aja deh bang ya. Toge. Emak. Lu ngomong sama siapa? Kagak. Toge kagak ngomong sama siapa-siapa. Tuh lihat tuh, kagak ada siapa-siapa kan. Toge dari tadi ngelamun. Iya, tapi tadi perasaan lu ya udah deh. Lu beliin obat nyamuk ih. Uangnya di meja ih. Iya, Mak. Aduh, untung mak kagak bisa ngeliat abang. Abang sih. Bang. Bang. Woi. Bang. Dia bengong. Tuh, mak lu. Ih, Mirip. Mirip. Mirip siapa, Bang? Hah, kagak. Kagak mirip siapa-siapa. Hah. Udah ntar kapan-kapan gue ceritain. Bener ya, Bang? Maju, maju, mundur, mundur, maju. Ini apaan sih mundur-mundur kapan nyampingnya? Perampok itu harus hati-hati. Jangan sampai ketahuan yang punya rumah. Ah, ngerampok di rumah sendiri aja pakai mundur maju, manjang-manjangin durasi. Ini kamarnya nih. Tunggu perintah komandan, tahu? Iya, komandan. Siap. Oh, bos. Oh iya, bos. Bos apa? Rampok. Oke. Apa? Rampok. Dilarang teriak-teriak. Ini perampokan bersenjata tajam. Ini asli. Asli bukan barang mainan. Sayur asem dimakan sama tempe. Kalau macam-macam gua tim. Jangan ditambah ditakut-takutin dia kalau takut teriaknya kenceng. Maaf komandan. Aduh, iya, bos rampok. Jangan diperkosa, saya jangan diperkosa. Saya udah punya laki. Nggak mungkin aku merkosa kamu, tahu? Apa saya jangan perkosa ya? Enak aja. Ini istri saya kok mau diperkosa? Iya, saya lupa. Ngawur aja kamu. Betul. Kita nggak mau macem-macem. Kita cuma mau nakut-nakutin aja. Ya nggak komandannya? Komandan lagi. Aduh, bos ya bos rampok. Saya cuma mau cincin yang kamu pakai itu. Hah? Apa? Cincin. Cincin ini? Ya. Aduh, jangan, ini pemuda laki ayah. Kalau tidak dikasih aku potong jarimu yang ada cincinnya ini. Kasih. Jangan, jangan. Saya potong. Jangan dipotong. Jangan. Kita bukan rampok, bukan. Kita rampok. Ikutan. Waduh, ini mah kudu manggil Bang Kentung. Halaman 99. Musuhnya mana? Apaan? Musuhnya mana? Kencengan dikit kenapa? Hei, ini bukan di kamar. Bukan. Hah, bukan. Bukan. Musuhnya mana? Mana musuhnya? No, Bang, no, rampok, Bang. No, Mana rampoknya? Mana? No, duaan, no. Mana rampoknya biar gombat? No. Ayo, jangan mau tempo. Ayo. Aduh. Udah mulai kurang ajar kamu. Ini siapa kurang ajar? Tadi ngapain kamu nyikut aku? Siapa yang nyikut? Saya aja kena. Lah, terus siapa yang nyikut? Tahu. Aduh, ya udah kamu mikir sana. Kok malah nindiin aku? Sana. Ya. Rampok, balikin kagak barang yang udah lu curi. Sini balikin. Komandan, anaknya Laila tuh. Iya deh. Ngapain kamu kelayapan ke sini? Ayo pulang sana. Pulang. Nanti mamamu khawatir. Ayo pulang, calon bapak suruh pulang tuh. Calon bapak. Balikin nggak? Udah sini balikin barangnya. Ini anak. Udah pulang sono. Ntar kalau makmu sendirian disamperin rampok tahu. Komandan, rampoknya kan kita. Oh iya. Udah cepet sini balikin barangnya. Udah buruan. Babat. Gua asap nih, gua gregetan. Gua beli nanti. Udah sini mana? Buru! Kalau kagak gua hajar nih, gua hantem nih. Ayo. Cepetan. Mana rampoknya, Bu? Mana? Siapa yang ngerambon, Bu? Ya gue, kan yang lontak. No, udah kesana, no, lari ya, no. Aduh, rampoknya lari ke sono, Bang, bukan di dalam. Saya udah nggak sabaran aja nih, bikin ngebukin. Wah, ayo. Sama, ayo, kejar, ayo. Woi, jangan digawe-gawe. Gue yang hajar. Tuh. Dua. Komandan, itu kenapa calon anak? Tahu? Sampai di kuburan mana dia? Nah, balikin mana barangnya? Bang Bentung juga mana? Kemana ya tadi orang-orang? Rampoknya udah ketangkep belum ya? Penasaran gue. Siapa tuh? Siapa nih? Gawat, bukunya. Mana? Mungkin udah keluar tuh. Berarti bukunya udah kebuka. Ketakutan. Aman. Makasih. Dadah. Lu kagak pantas megang buku nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lama banget sih lu. Iya, Mas, soalnya di sono ada rampok. Alah, emang paling bisa lu. Alasan aja. Mana obat nyamuknya? Ya astagfirullahaladzim. Ketinggalan, Ma, di sono. Bentar dulu, Ma. Tungguin. Kebiasaannya lu. Toge! Aduh, kagak bisa diem banget sih tuh anak. Kayak bola bekel aja. Ah, Akhirnya cincin ini kembali ke tanganku. Dan besok akan aku persembahkan buat cayangku. Si Laila. Laila tehnya, cayang. Papi. Pi, ini tehnya. Pi, bener ya. Besok Mami belikan cincin yang mirip sekali sama yang tadi hilang itu. Bener ya, Pi? Harus sama loh. Kalau enggak Mami marah. Papi ini kenapa sih? Dari tadi aja. Diminum dong tehnya. Ih, diminum. Ayo minum. Minum. Ayo minum, habisin. Ini kan cincin Mami. Oh, iya. Ada di mulutnya Papi. Dah. Nah, ini dia obat nyamuk gue. Kayaknya urusan yang ini kita kagak ikut campur ya. Paham? Pinter. Lu dengerin gue baik-baik, eh? Dari zaman dulu sampai sekarang, yang namanya orang sombong tuh kagak bakalan punya teman, nih. Sekalipun punya teman, palingnya cuma manfaatin doang. Hah? Lu ngerti? Nah nih, lu kudu jadi orang baik hati, eh? Jangan sombong, ame suka nolong. Dijamin dah, lu bakal punya banyak temen, eh? Ya bang, ngerti bang. Orang kaya tapi sombong, kagak bakalan dapet berkah. Alhamdulillah, lu ngerti tuh. Tas dulu biar kagak selek. Iya. Itu dia tuh. Jangan lupa ya, nonton lagi minggu depan. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum.